ga ai sara kaba hkrum tsup lu ai majaw kabu ai. Chyeju kaba sai, chyeju dum ai, kabu ai. Mai sa, sara kaba gaw KBC a labau shang, masum ning masum tsa sasana magam hta shanglawm shakut shaja sai sha n-ga, dai ni dan du hkra KBC a ningbaw ningla shara kaw tsap nna, dang di dang jap ai daram, shakut shaja nga ai hpe mu lu ai majaw mung, grai kabu n-gun lu nga ga ai law. Rai yang, anhte Ja Ha Za hpung shawa zuphpawng 40 lang du wa ai ten hta, sara hku nna, sara a hkam sha lam hpe i, naw chyeju hte naw tsun dan ya ri. Mai sa, chyeju kaba sai. Anhte ndai KBC gaw hpung shawa zuphpawng hpe 4 ning kalang galaw ai gaw, i ya ndai kalang gaw 40 lang na, ndai ladaw langai mi re. Dai shaloi gaw, anhte KBC a hpung shawa zuphpawng shagu hta galaw mat wa ai ga baw ni gaw, dai ni anhte KBC makam hta tsap nga ai hpung masha ni hpe shawng de i shingran jaw nga ai lam ni law law hpe shabyin ya hpe mu lu ai. Ga shadawn i ne kadun ai hku tsun ga nga yang, anhte 1977 jaw masat poi a ga baw gaw, Hkristu Yesu hta lai wa sai prat hpe myit sumru yu nna du na aten hta, Hkristu Yesu hta ap nawng ga ngu ai ga baw rai nga. Ndai ga baw hta anhte ni hpe Karai Kasang shabyin dat ai gaw, i ap nawng daw jau ai ngu ai, ndai bungli hpe Karai Kasang shabyin dat ya ai, dai gaw masum ning masum tsa sasana rai nga. Marai 33 ning ap nawng ai bungli ndai gaw, Myen mungdan sha n-ga mungkan ting nga ai anhte hkalup hpung Hkristan, i hkalup hpung sha n rai, Hkristan hpung yawng hpe chyasu sharawt ai, anhte a i ndai movement langai mi byin ai mat wa sai. Dai hte maren i anhte dai hku shaning hte ning galaw, dai ladaw langai hte langai galaw wa ga baw shagu gaw, Karai Kasang anhte hpe shawng de shadu nga ai. 1990 ning hta Huprin kaw galaw ai ndai hpung shawa zuphpawng hta gaw, hka sung ai de sau nga ai ga baw hta, anhte dai ni KBC hpung masha ni gaw, mungkan de na, mungkan de i ndai chyam bra mat wa ai, dai ni maigan de ginwang mali, anhte du mat sai hpe chye lu ai hku re. Dai hte maren i, laklai ai lam lailai i, 2010 ning hta gaw, anhte Awng Madang Yehowa Karai Kasang ngu ai ga baw hta anhte ni, anhte i ndai ga baw hta anhte hpung shawa zuphpawng galaw ai. 2011 ning hta majan byin ai. Dai loi gaw, anhte Awng Madang Yehowa Karai Kasang ngu ga baw hta dai ni anhte ndai ga baw hta dai ni padang lu ai, anhte rawt jat wa ai, anhte a shawng lam shingran ni pra pra hpe anhte dai ni lu wa hku re. 2018 ning na ga baw gaw, anhte Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ga ngu ai ga baw hta anhte ndai ga baw hte anhte sa wa ai. Dai loi gaw, 2022 shaloi gaw ndai ga baw hpe matut sa ga ngu nna anhte sa ai. Ya, ndai mu ning kaw galaw ya, 2026 ning gaw ya ndai ga baw hta anhte ya galaw nga ga ai re. Dai loi gaw, dai ni anhte ndai mu ning kaw galaw ai, Htingnai ginwang mu ning kaw galaw ai 40 lang na ga baw hta, Hkristu hta amyu hte mungdan gaw gap ai ngu gaw, i anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni sha gaw gap mai hpa n rai. Ndai mungdan mungdaw kataw nga ai kaga amyu sha ni mahkra mung lawm ra re majaw, dai ni anhte KBC a ndai hpung shawa zuphpawng gaw, ndai mu ning i ndai Htingnai ga de nga ai, anhte hpunau sam Miwa i kaga amyu sha ni hpe mung malawm magawm i anhte ndai kaw kahkyin gumdin ai hku nna, myit hkrum ai lam langai mi lu galaw ai zuphpawng langai mi rai sai ngu hpe sakse langai mu lu ai. Dai hta sha n-ga i ndai 1976 ning hta ndai mu ning kaw Jinghpaw de sam ni byin mat wa ai manghkang gaw, ya dai ning gaw 50 ning hpring ai ladaw langai wa du ai. Ning re ladaw hta mu ning kaw anhte galaw ai hpung shawa zuphpawng gaw, dai ni Jubili ngu ai ga baw hta i mara dat hkat ai, i bai htingram ai ngu ai i, ndai reconciliation ngu ai, ပြန်လည်သင့်မြတ်ခြင်း ngu ai ndai ga ndai hpe, dai ni wa jahkum tsup ai zuphpawng kaba langai mi re. Dai majaw, dai ni anhte a KBC a hpung shawa zuphpawng shagu gaw, Karai Kasang Wenyi lawm nna, anhte hpe i shawng de shadu nga ai, ngu ai ndai sakse mahkrum matup ni hpe tsun dan mayu ai. Ndai aten hta, ndai zuphpawng ni hta anhte ni ya dawdan ra ai i lam ni, anhte gawda tara garam ai lam ni hpe anhte galaw ai, sasana bungli ni hpe anhte galaw ai. Grau nna gaw, 2027 gaw anhte ni a matu gaw, sasana shang ai 150 ning hte, Chyum laika lu ai 100 ning hpe anhte galaw na zuphpawng, chyeju shakawn hpawng gaw, 2027 ning December kaw re, Dai majaw ndai hpawng na matu mung, dai ni anhte ndai zuphpawng gaw, dai ni npawt nhpang gaw de dat lu ai lam langai mi hpe mung anhte galaw sa wa na re ngu hpe mung, jahkum tsup tsun mayu law, chyeju kaba sai. Sa law, grai chyeju kaba sai law. Chyeju kaba sai.